Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Machallah. A jaaraama, mi weltike moƴƴa, mi weltanike ma an kadi. Haqqille faamu ko heɓuɗaa ɗoo kon fii lanndagol ngol. Sabu kala ko jilɓani on tigi ka diina makko, himo haani lanndaade. Lanndal ngal, si tawii mi faamii ngal, ko Europe woni ko jooɗiɗaa, a arno gaa fii haaju, no wi'irɗaa non passeport, yi'uɗaa oo ɗoo jiwo tawi ɗa faalaa mo fii dewgal. Seytaane fooli on e piiji goo si wonaa zinaa on. Salmondirgol, weddodugol, e ko wayi wa muuɗum, haalaaji muutiiɗi, e sifa ɗin piiji, ko wi'etee kon haalaaji séduction, e sifa no ɗin piiji ɗon, ko woni zinaa on kan yanaali hakkundeeji mooɗon ko wi'etee renndiigu ngun ado dewgal ngal. Jooni non hiɗa niisi ko waɗno, hiɗa lanndaade, hiɗa humpaa si tawii a waaway jombude o, e si tawii a waawataa mo jombude. Ko adii kon fow taw, maa mi attoro wurin jaabagol lanndal ngal, on waɗii ella, an wo jiwo on wo. Kono non, suddiiɗo mo anndaa diina, o anndaa Islaam, o anndaa keeri sariya Alla on. Wano Lakhdari on wi'iri non, nde on tigi arata haa ka keerol sariya Alla, o daroo ɗon hara o feƴƴaali, waawi waɗinde ɗum bani Aadama woo ganndal e kulol Alla. Ɗin ko jokkondirɗi. Ganndal ngal waɗinta goɗɗo ɗum, ko wi'etee kon an yaqifa inda hududihi. Argol haa ka keeri sariya Alla daroo ɗon hara feƴƴaali. Ko kulol Alla ngol tun waawi waɗinde ɗum goɗɗo. Ngol kulol Alla ɗon non kadi ko ganndal diina kan tun waawi ngol okkude bani Aadama, ko jokkondirɗum. Ɗum ɗon no wayi wa moteur on e oto on. Si kokkon darike ɗoo duuɓi wuluure, si moteur tumbaaka nder ton yahataa. Si moteur on kadi waalike ɗoo duuɓi wuluure, on fottataa ka hoore laawol, o tumbaaka e nder kok. Bani Aadam ko kulol Alla ngol waawi heedude on tigi. Ɗulle kadi ittiri no kulol Alla ngol tiiɗiri woo, no iimaan on tiiɗiri woo, ko ɗum waawata heedde on tigi gaa yanugol ngol e geddi ɗin. Tentinii si on tigi tiindondiri e majji. Ngal ganndal ɗon non kadi, ngol kulol Alla ɗon kadi, ko waawi ngol okkude kadi ko anndugol Qur'aanaare nden e sunna on, annda ko Alla faalaa kon e ko Nelaaɗo faalaa kon. Donc, ka raɓɓindingol lanndal ngal, ɓee jiwɓe meɗen, onon wonɓe ka yaasi ton woo, menen wonɓe gaa ɓen woo, hiɗen haani wallindirde haa ɓe heɓa éducation islamique, tarbiya islamiyya ruhiyya, haa wonkiiji maɓɓe ɗin ne'iree ganndal diina. Suka ɗimmoojo maa, goreejo maa, wontirɗo Europe ton kadi, wi'i lan ɗoo, Oustaz Abdallah, mi torike on, miɗo jonnude ɗon 200 euros. Fii ko waɗon carburant, tindanon lan e musidal an ngal e famille an on. Wallon lan haa Alla waɗa on sabu mi jomba jiwo miɗo yi'i ɗon. Kan kadi ko nin o wi'irnoo woo, ko fii passeport o arnoo moƴƴingol, o yi'i o jiwo no ɗowti jaaja mun ka service de passeport, jaaja makko kadi no Hollande. Jaaja makko no ari fii moƴƴingol passeport, o jiwo no ɗowti jaaja mun, o yi'i mo ɗon. O hiwrii mo, o ƴetti numéro téléphone makko, o wi'i mo mari ko lanndoo mo. Jiwo on inni, "Min a ƴettataa numéro téléphone an. Ko marɗaa ko lanndoɗaa lan kon, si tawii ko e mecce an ɗen, min mecce an ɗen ko janngugol école e janngugol diina. Ɗun a yahay ka école. Si tawii ko ko humondiri e fii an min, a yewtida e mawɓe an ɓen." Suka on o wi'i lan wo o ɓuuɓiri wa glace. O wi'i, "Ɗulle ko fii maa an. An mi yi'e ɗoo tun welɗaa lan, wonaa non fii njaatigiyaagal. Haray miɗo faalaa ndaarude si tawii en faamondiray mi jombe." Jiwo on inni, "A ƴettu ɗon numéro jaaja an wonɗo ka galle on, mo mi wondi on." O ƴetti numéro jaaja jiwo on. O yawni le janngo mun, o ari o yiidi e jaaja jiwo on. Jaaja jiwo on kadi wi'i mo, "Habbo mi nodda ben amen, hiɓe Maamun. Si ɓe newnii, mi tumbindiri an e jiwo on yewton." Ɓe noddi baaba jiwo on, baaba jiwo on inni yo ɓe yewtu. Si ɓe fottanii, ɓe yiɗindiri, ella alaa. On tuman suka on e goreejo mun goo mo ardi, yahi tawi jiwo on e kaawu mun e jaaja mun o iwɗo Hollande e jaaja makko wonɗo ɗo on. Ɓe jooɗii ɗon, ɓe hiwrondiri haa moƴƴi. Ɓeya naati ka chambureji, acci mo ɗon kanko e goreejo makko on e jiwo on. Ɓe yewti haa ɓe fottani. Ko raɓɓiɗi kon, ko golle kulol Alla ngol nii. Wallahi, musiɗɗo julɗo tedduɗo, ko golle kulol Alla ɗen nii. O jiwo wi'i jonnataa o suka numéro mun téléphone on, si tawii ko ko hitti o faalira humpondirde e makko, yo ƴettu numéro mawɓe makko ɓen. Si tawii wonaa ko hitti, ko poyon payan, ɗun ɗon kan haray ɓe waawataa yewtude. Tawi kadi bee ɓe contacta baaba jiwo on wonɓe haa Mamou, Conakry Mamou, 300 et quelques kilomètres. Si mawɓe ɓen newnii non, on tuma jiwo on e suka on tumbondira. Ndaari kulol Alla ko woni rôle mo kulol Alla woni jouer on. Ɓe fottani ɗon. O suka non, ɓay gayni régulde affaire kaydiiji mun ɗin fow, o inni famille on, hiɗon faalanoo yo mi jombu kaari e kaari e kaari, kono mi yi'ii mo, mi faalaa on. Famille on inni ɲakki, ko denɗu maa, denɗiraawo maa kaariijo mo mi wi'i on. Ɓe pooɗondiri ɗoo haa kanko suka on, tawi date fuɗɗitagol golle makko ɗe ƴoni, o yilti Europe ton. Ɓaawo hewtitoyi Europe non, o noddi lan, o sifanii lan ndee yewtere ɗoo. O wi'i, Oustaz Abdallah, miɗo soodani biro an oto Conakry. Mi ƴettayno ngal otowal, mi ara kiikiiɗe. Mi inna oo jiwo, miɗo mari ko mi faalaa yen yewtu ko himmi. O wi'a wonen ka terrasse, ka jaaja an ɗoo. Mi inna mahin ka oto ɗoo, ɓay ka dambugal ɗoo mi gaari. Jiwo on inna, he, a jombaari lan taw. Haanaa ka weddoden enen ɗiɗo. Haananaa en weddodugol fewndo ɗoo en jombindiraari. So haray min ko mi faalaa ko en yewtu ko yewte woo ka terrasse ɗoo. Kala non ko humpaɗaa e fii an, ko tawata Islaamu on no waawi lan newnande yo mi yewte, mi yewtete ko Islaamu newnaa kon, mi humpita e mawɓe an ɓen. Si tawii ɓe newnii, on tuman non feƴƴin. O wi'i lan non e nder yewtere makko nden, o wi'i ɲande goo, o testi jiwo on. O wi'i, mi yi'ii ma darnde nden, mi yi'ii ma yeeso ngon, kono mi anndaa no ɓanndu maa ndun wa'i. Jiwo on inni, alhamdulillahi. Ɓay ka salon jaaja an ɗoo yewtuɗen ɗun, mi naniino cernoojo kaari e cerno kaari en hino maaka, no sella ka faalaaɗo suddiiɗo on, si tawi ko buumiiɗo. Ka suddiiɗo on itta niqaab on, o yi'a mo yeeso ngon, haa ka daande, haa bi maanaa ka dow ɓernde ka daande. No sella kadi ka o ɲoroo kadi, haa ka koppi, hara o feƴƴaari ka koppi. O wi'i ɗun ɗoo, ɓay mi anndi ko soobee hiɗa faalaa lan jombude, yo jaaja an aru ɗoo e keynan an. On tuman, jaaja makko e keynan makko ari, ɓe jooɗii seeɗa. On tuman jiwo on inni, keynan jooni onon yahee, jaaja tun wona ɗoo. On tuman jiwo on ɲori. Dolekke mo wattinoo on haa ka howru, wallaahi suka on inni lan. Si naa hara ko e filmu, hara trucage no tawaa, o yi'aari ɓanndu sonnaajo ko labiraawa ɗun. O wi'i oo ɗoo rewaangal wo, nduu ɓanndu labaandu ɗoo, e kii ŋari ɗoo, wondude e ngol kulol Alla e ngal ɗoo peewal, si mi maayay Oustaz Abdallah ko oo, si mi jombay ko oo, si mi jombataa kan haray ɗun ɗon mi salaaki. Hiɗa gelaade musiɗɗo julɗo tedduɗo. Jooni non, o tefoyi, tawi oo jiwo ɗoo hino waɗde 11e ka école. Science expérimentale. Niveau jiwo on ko 11e. Ka Alqur'aana, jiwo on joofiniino ƴi'e ɗen ka alluwal. Ka hunjagol, jiwo on no e Suuratul Luqmaan. Suuratul Luqmaan. Himo joofinde Suuratul Luqmaana, himo iwri Naasi. Himo jangi ton defte seeɗa, himo fiinaade deftere no wi'ee Salaatul Muslim. Deftere wonaande jangeede fewndo ɗoo, nden kadi o feccii nde hakkunde. O ƴetti telefon jiwo on. O wi'i, "Miɗo waawi ndaarde?" Jiwo on inni, "Ndaaru." O vérifié telefon jiwo on fii no o ɓeydora kanko suka on. Ko fotowal gootal o tawi nder ton. Ɗulle ngal fotowal ngal o tawi nder ton ko foto ka jiwo on jooɗii mo janngude Qur'aana e hoore taabal ɗon, ka salon maɓɓe ɗon, jaaja makko tiiri mo ngal. Tawi ngal ɗon no nder ton. Ɗulle kadi jiwo on no hucci. E foto profil makko on ko téléchargé kon. Kala vidéo ko woni nder ton kon, si naa débatji scientifique ko humondiri e science expérimentale, Haray ko journalji importantji, actualitéji ɗi yimɓe haani humpitaade, maa videoji karamokooɓe Islam, maa kantikji Islam. Suka on wi'i lan o nde yaari kadi ka audio kadi o ndaari, tawi ko Docteur Muhammadu Wuri Bari en, Ustaz Muhammad Tayyibu en. A faami? E Cheikh Abubakar Njaare en, Ustaz Abdallah Bruxelles en. A faami? E Ustaza Suhnunu Bari, yo Allah yurme ɓe, yaafo ɓe wonnooɓe Bruxelles. E kuma maccu ko wiyetee kon Abdallah Mombeya. Tawi ko sifa ɓe tun, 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 tun bayaanaaji mum. E o wi'i an a jiwo wuuruɗo e fewndo oo ɗoo zamaanu, e fewndo oo saa'i ka wonɗen ɗoo. A alaa ga musique hay gooto. Jiwo on inni si ɗum heɗete ka ma haray yaafo, haray en feƴƴaari ɗoo. Ɗum non, wallahi, musiɗɗo julɗo teddo, ko mi on ma sifanaade kon ɗoo, kala nde suka on yewti lan seeɗa, o wi'ay, "Ustaz, ko jiwo non labaaɗo, jiwo dariiɗo, dariiɗo, labaaɗo, fotuɗo tagundi." Jaka ko non le, ko demi huurul ayni. Ko demi huurul ayni, joom on ma sifanaade fii mun ɗoo. Ñande mi yeynoo jiwo, mi ŋalɗuno. Ñande mi yawnoo yewdugol e mawɓe makko ɓen, ɓay ɓe noddi jiwo on, jiwo on yalti salmingol lan, wi'a, "Ustaz, naatiree ɗoo, e ɓe habbi on ka salon." Min tigi mi ŋalɗu, mi tawi jaka wi'ugol rewɓe ɓen ko bonɓe, ko paljol. Wi'u tun a fotti e debbo bonɗo. Wi'ugol jiwɓe jamaanu men ngun no halki, ɗun ko paljol, no woodi feewuɓe net. On tuma mi lanndii suka on, min ni a yewtidi e makko baŋŋe nawnaare. Ɓay a yi'ay kadi goɗɗun goo ko hawni jiwɓe labiraaɓe non, darorɓe non, fotirɓe non, haray ɓe wondi e nawnaare faɗɗere, jinna maa ɗuma. Mi lanndii mo, o wi'i jiwo on wi'i mo ko nawnaare wootere o mari. Ɗun kadi wonay duuɓi 2, wonay hitaande, no wona duuɓi 3. Nawnaare pali. Ɗun kadi si o pikoyike Paliject, Paliject ko nin o wi'iri, si o pikike ɗi tati, haray o ndikki. O lanndii mo si tawi o woowaa hoyɗude cuuɗi cini cana. Jiwo on inni, "Min ko mi hoyɗata kon fow, ko miɗo e avion en, miɗo wangoo ka suudu Kaaba, miɗo salligii, miɗo juula en, miɗo ñaama fruit en, hein? Naam, maa gorko no ari wi'i no faalaa lan, miɗo posana mo conditionji. Maa miɗo hoyɗa neɗɗo labaaɗo mo mi meeɗaa yiide sifa muuɗum, yimɓe ɓen no wi'a lan ko annabiijo on ni." Haɗa anndi le, musiɗɗo julɗo tedduɗo, kala hoyɗuɗo Nelaaɗo, tawi ko kamɓe tigi o hoyɗi, ɓe maaki, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan." Mo yi'ii lan e koyɗol, tawi ko min o yi'i, wonaa goɗɗum wayli, wi'i ko kañum, ko min ni. Haray o yi'ay lan, o yi'ay lan kene teɗɗan. Nde yewtere juuti, kono ko no faamiraa mi woni yewtirde. On tuman, suka on ɓay o yiltike ka o wonnoo ton, o noddi lan ɗoo, o addi ɗoo coggu carburant, mi immii ɗoo, mi yehi yiidugol e mawɓe makko ɓen ka min Fuuta. Ben makko e yumma makko. En fuɗɗori taw Konaakiri ɗoo, ka jaaja makko en ɗon, bappa makko en, kaawu makko en, e kotiraawo makko, baaba gooto no ɗoo, chauffeurjo camion, e kotiraawo makko, hiɓe kafi neene, kono ɓe kafaa baaba. On no ɗoo golloowo ka société Orange. O noddi on, ɓen ɗon ɓe ari wa ɓe mokobaaɓe jeego. Mi yahi mi yiidi e maɓɓe. Ko nden ñande mi adii yi'ude jiwo on. Mi tawi alaa ko lelli e oo ɗoo ko wi'etee kon suddiiɗo e darnde, e ŋari, e needi, ko wi'etee fulamusu kon pur. Wallaahi, rewɓe men ɓe mi yi'ata no ara ka Facebook, ka réseaux sociaux ji ɗoo, yenna yimɓe, yennitoo, waɗa aawa saaku. Mi tamƴinaaki no e ɓen ɓurɗo on jiwo darnde, maa ɓurɗo mo ŋari, maa portore nde o wowlata nden. Parce que j'ai causé avec elle un peu au téléphone, fewndo min fokkiti yahugol ka maɓɓe, ko kanko mi wonnoo yewtude, haa min e karamokooɓe ɗowtunooɓe lan ɓen, min hewtoyi ka maɓɓe, ko kanko wonnoo directif an on, enen wonnoo yewtude. Donc, elle parle français couramment, couramment. Mari niveau. Min ari, mi yiide e ɓen ɗon, mi yewde e maɓɓe haa ɓen ɗon mi convaincu ɓe few. Ɓaawo ɗum, ɓe wi'i gasi. Si tawii mawɓe suka on no ɗoo, ɓay onon ko on ceerno makko, meɗen faalaa yo on immin ɓe ka baaba jiwo on ka woɗɗaa Fuuta ɗoo. Mi ƴetti koto suka on ɗoo, ɓay ɓen ɗon hari men nanondirii. Mi yahi mi rewi maamum, men hiwrondiri e baaba jiwo on. Men feƴƴi, men yahani mawɓe suka on. Malgré corona on ɗoo, malgré ko feƴƴiduɗen e corona kon, peera on waɗi sabbordu suumayee ɗoo ɲande 13, sabbordu suumayee feƴƴuɗo ɗoo 2020. Mi yewtidoyi e mawɓe ɓen, mi yewti ɓe haa bappa suka on hikkondirɗo e ben makko. Baaba suka on tigi feƴƴiniino. Ko ɓen ƴetti yumma makko. Ɓen inni, "Ngoo hito ɗoo no wa'ani lan wa hito ngo mi woowi nande. Hiɗa nandi baaba e hito Ustaaz Abdallah Mumbeya." Suka no waajoo, min ko on tun mi heɗotoo. Min ni no gasa ko kanko ni. Ɓen mi kisan, ɓen ni men newni, men newni. Minen meɗen ɓaawo maa. Onon, ko wowlanton men kon, on ɗowataa men e ella. Min ni non, meɗen ɗowa on e paljol. Wonaa men annabaaɓe, wonaa men nelaaɓe, meɗen falja, ɓe inni tampi. Men newondiri, moodi, kamɓe tigi bappa jiwo on, bappa suka on, e neene suka on, e jaaja makko, ɓe wi ka fulawa, ɓe ari ɗoo, men feƴƴini haaju on. Donc, haray si tawii a landike lan, musiɗɗo julɗo tedduɗo, ndaaru yewtere nden juuti, kono heɗo nde moƴƴa de, heɗitoɗaa kadi. Si a landike lan fii oo jiwo mo yi'uɗaa ɗoo, hiɗa faalaa mo jombude. Kono on yewti, on salmondiri, yani piiji haɗaaɗi hakkunde neɗɗo e neɗɗo ɓe jombindiraari ɓen taw ko woni on waɗaari ko zinaa on. Haray jaabawol ngol miɗo wi'e hatta jombaa mo. Shar'an ka shari'a, hiɗa waawi mo ƴettude. Ɗum waawataa haɗude dewgal ngal. Wonaa maani'un min mawaani'in nikah. Wonaa haɗay ɗum, jeyaa ɗum e haɗayɗi dewgal ngal wona woni ko waɗɗon ɗon, si tawii on waɗaari zinaa on. Ɓay ko ko wowlanɗaa lan kon, ko ɗum mi fillotoo, ko ɗum kadi Allah tabaaraka wa ta'ala kadi ɲaawoyta, ko yewtuɗaa lan kon, ko ɗum min mi ɲaawitirtee. Donc, bani Adam, ko ko hewtin maa kon e yewtere, ko ɗum ƴettataa. En waawataa ƴellitaade e ɓernde goɗɗo ɗaɓɓitugol ko honɗum woni gunndooji ɓernde nden. En heɓay bakkaatu, en waawataa hewtoyde ka faalaɗen ɗon. So tawii oo ɗoo zinaa waɗaari hakkunde maaɗa e oo ɗoo, hiɗa waawi mo jombude, haray miɗo wakkil maa e dow waɗugol du'aa, toroo Allah, waɗa istikhaara, jeeja Allah. Fuɗɗoraa taw jeejugol Allah ko yedduɗon Allah kon. Salmondirgol, ɓadondiral haa feƴƴiti, weddodugol e sifa ɗin piiji, ko suka kecco e jiwo kecco si faalindiraama ɓe ɓadondirii, ka goɗɗo alaa ɗin feƴƴayɗi ɗon, ko yaa toro Allah tabaaraka wa ta'ala yo o yaafo. Ɗum ɗon ko tuubantee ɗum, insinanee. Insinanee. A wi'ii lan ka nder yewtere maa déjà a niisii ɗin, ko ɗin addi yaa lanndo. Ɗen niise ɗon tun taw ko feccere tuububuyee. Haɗa anndi ka Akhdariyu, Ceerno men on maakani en. O maakani en ka Akhdariyu, "Wa shurutu tawbati annadamu ala ma faat." Shartiiji tuububuyee on ko niisugol taw ko feƴƴunoo kon. A faami? Niise ɗen woni toɓɓere aranere nden e tuububuyee on. Sa niisii tun, haray awa heɓii feccere tuububuyee. Idan, ɓay ɗoo a niisii, tuubutoroɗaa Allah. Yo Allah yaafo. Kanko kadi jiwo on o warra non. Kono ko honɗum addi ɗum fow? Ko ko mi attori kon. So tawii no ganndal no ton nun diina, kulol Allah no ton nun, o wi'eteno, "E accu, ta meman taw, ta salminan taw junngo e junngo. Wota en weddodu taw, a jomba Allah, wonen ka salon ka amen ɗoo, wonen ka terrasse ɗoo." Ko non yewtirayno ɗon haa nanondiron. Maa ko wi'etee kon mukaalama haatifiya, noddindiron ka telefon, yewton ɗon, kono ɗum kadi, si seytaane naɓii ma e goɗɗi goo, o baare. Si seytaane addii mo e goɗɗi goo wowlugol ɗin, baaraa mo. Wi'aa ɗum ɗon, maren ɗum haa ka ɓaawo dewgal. Ko non feƴƴiraynoo, kono ɓay woni contraire on, ko yaa jeeju Allah toroɗaa mo, subhanahu wa ta'ala yo yaafo, wakkiloɗaa jombaa mo. Sabu, si a jonnii sonnaajo konngol fii dewgal, maa sonnaajo nunnanii ma konngol dewgal, ɗum ronkii laatoyaade, tawa ko haɗi laatoo kon wonaa du'aa ɗum haɗude laatagol ngol. Sabu si tawii goɗɗum yanii ton ko haɗata laatagol ngol, haray ko accugol ɗon ngol ɓuri moƴƴude. Si tawii non goɗɗum yanaari e nder parcours mooɗon on ko du'aa haɗude laatagol dewgal ngal, Si a laatinaari, a blessay mo ka ɓernde makko. Blessugol bani Aadama, gaaña mo, barmina mo ka fondo makko, ɗum ko huunde hulɓiniinde, ko hakke moolanaaɗo. Donc haray ko ɗum ɗo mi mari ko mi yewte e baŋŋe muɗum. Ɓurani on non moƴƴande, tentini onon ɓe wonɓe ka diaspora. Ko ɓuri on moƴƴande, si on faalaama jombude, conseiller arano mo mi jonnata on on, si on heɓii sonnaajo wonɗo Occident ton, ka diaspora ton, hawranɗo on, waalaniiɗo on, mo tawata hiɗon yaawa heɓugol sifotooɗo mo no o wa'i, ɓuri on moƴƴande. Ɓuri on moƴƴande. Si tawii ko gaa faaliraɗon, ko ɓuri on moƴƴande, ko yo on fewtu karamokooɓe diina ɓen e mawɓe musidal mon ngal ɓe ndaarana on. Wallaahi, ɗum ɓuri moƴƴude. Karamokooɓe diina ɓen e mawɓe musidal ngal ɓe ndaarana on. Imma ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Aɗa anndi won intérêt hombo woni e nder jombugol ɓiɗɗo karamokoojo? Hay si kanko o janngaa, hay si kanko jiwo on o feewaa, kono o jibinante ɓiɓɓe janngooɓe, o jibinante kadi ɓiɓɓe feewuɓe. Sabu no ka ƴiiƴan, no ka iwdi. Ɓiɓɓe ɓen artay kaawuraaɓe mum ɓen e soriraaɓe mum ɓen ka neene. Si tawii ɓe ɓannitaa kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓe ndaarane ka ɓe hoolii, imma taalibaaɓe maɓɓe maa kawtal maɓɓe. Ɓuri ɗum fow raɓɓiɗude, ruttagol ka musidal muuɗum, humpita mawɓe mum ɓen, ɓe ndaara ton. Hara on sikkaari ella no e ɗum. Si tawii ɓe hollii ma jiwo on, ŋari makko e darnde makko hawranaa mo, yewtaa ɓe. Kamɓe kadi ɓe jaɓane. Sabu fii yo dewgal ngal wuuroy, ndelo ngon ko wi'etee soubassement on kon ko giggol ngol. Alla wi'i, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." Hein? Alla taw ko giggol waɗi, si o waɗi yurmeende. Ko si a yiɗii goɗɗo, si yurminaa mo. Ko si goɗɗo yiɗii ma, o yurmine. Haray miɗo wasiyii on nde toɓɓere ɗoo. Miɗo wasiyii on kadi toɓɓere tammere. Si on yi'ii jiwo, toɓɓere ɗimmere. Miɗo wasiyii on nde ɗoo toɓɓere kadi. Si on yi'ii jiwo gaa mo faalaɗon onon sukaaɓe wonɓe diaspora, mi wasiyike on. N'allez pas loin. N'allez pas loin. Don't go so further. Wota on jaɓu muutaade ka relation onon e maɓɓe. Si on hawrondirii e jiwɓe kalabanteeɓe kakkalaaɓe, ɓe trompay on. Hiɗa en distance. Yewton ka téléphone ɗoo, o ɗaatinane haala, o welnane, o holle pinal, tawa ɗun alaa ton ka kuuɗe. Si o aroyii ka maa, o huuwe, ko ɓolal huuwata tabalde kon. Ko ɓolde huuwata tabalde kon. O jiiɓindire. Si ɓeyngu maa yaltanaari ma ka faalaɗaa ɗon, a jiiɓondiray. Ɗun bonnay elal gorko, bonna fii aduna gorko. Si a wattanaari haqqil, battina ka diina maa, bonna fii maaɗa. Sabu ko Alla wi'unoo mo, ko li taskunu ilayha, ka ɓuttinaa. Si tawi non ɓuttu heɓoraa ɗon, haray an a heɓi problème. Donc, yewtidee e jiwo on seeɗa, accidon mo yimɓe wonɓe ɓen ga. Musidal mon ngal e weldiɓɓe mon wonɓe ɓen ga, ɓe muutoo. Relation ji, haa no sukaaɓe goo lanndorta nin. O waɗii vidéo, mi waɗii vidéo, ustaaz, men yi'indiri ka vidéo. Ko yi'indirande bis. Ah, ustaaz, on yaafoto de, mi ɓortike, o ɓortike. Ee, Ceerno. O ɓortike, a ɓortike, on ndaarindiri, on jiiɓindiri. On jiiɓii avenir mon on, on jiiɓii zurriyaaji mon aroyayɗi, on jiiɓii diina mon kan, on bonnii fii hoore mon. Sabu dewgal ko no ngal laaɓiri woo, ko non ngal barkiri. Dewgal ko no ngal yeɗɗiri woo ka ado ngal wonde, ko non ngal addiroyta résultat moƴƴo. Ɗun no wayi wa leggal, si a tutii hoore fetere, wota habbo no fuɗi. A ɗaɓɓii loriire, loope faynde, takko parawol, a tutii ɗon marsay. Donc, ɓiɗɗo ko birikiire. A ndaaray muuluwal ka piyataa birikiire nden ɗon. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Takhayyaru li nutafikum, takhayyaru li nutafikum, fa innal irqa dasa." Suɓanee awdi mon ndin. Ko ɗun waɗi naa yaa jaɓu muutodaade e debbo mo wonɗaa jogidiɗaa programme fii dewgal. Posan mo question ji ɗi faalaɗaa ɗin. Yeetoɗaa mo ko faalaɗaa kon. Si il faut, yottinaa ɗun e mawɓe makko ɓen, ɓe wona seedee, ɓe yottina e makko. Pottoɗaa ɓay a gaynii mo yi'ude. Si o arii ka maa, o wonii légitime maaɗa, o wonii honɗun, "Nisaa'ukum harsul lakum", o wonii ngesa maa e suntuure maa. "Antum libasul lahunna, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." O wonii suddaare maa, eɗa anndi goɗɗo ɓooroto ɗoo haa laaɓa waalo suddoo. Ko non an e ɓeyngu maa wowɗon. O suddoto ma, a suddoto mo. Bi maanaa on surrindiray. Ayi, ɗii ɗoo fow no nder ton, si on huulanaali ɗun ka dewle, wallaahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, sukaaɓe waɗaaɓe barki, ko mawɓe men ɓen heɓi kon, enen en heɓoytaa ɗun. Ko mawɓe men ɓen jibini ɓee waliyaaɓe, jibini ɓee karamokooɓe, jibini ɗii patronji, jibini ɓee worɓe tambiiɓe aduna hannde. Ko tawde neeniraaɓe men ɓen hari no yeɗɗi, ɓe heɓuno rewɓe yeɗɗuɓe, ɓe rewi ka rewetee ɗon fii yo ɓe heɓu rewɓe yeɗɗuɓe. Enen non ko wonɗen ndaarde kon darnde nden tun en ari kin. Ay ndee yewtere nde juutii, musiɗɗo julɗo tedduɗo, mi yewte nde, mi yottinay nde kadi, wallaa lan kadi oo audio si ko yo feƴƴu yeeso. Ɓay mi jantaaki innde maa gaa, mi jantaaki innde oo jiwo, wallitoɗaa lan ndee yewtere nde hewta ɓerɗe sukaaɓe meɗen ɓen. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.